Oké, stoch goil met bio, 3, 2, 1, noid bio. Di bhí bhríanann seo ag léamh na nuachta as éidirn go fúil ón 9 meán fór 2016. Ná bhac le frithpháirtíocht, ní is agam céim fá go bhfuil driglan scrífa síos go miniomhach ní bhhainn sin le nuacht maithe í an dálan scéal ó doracha agus tá an pictiúr ní is agam céirt atá ceir tá dhríananig tainmh tíomh muid in inneogan seo ach ní bhecha is a géine. Ok, tá na páirte polítíochta in Aircha a chéile faoi thosaíochtaí cánach. Tá Fine Gael ag leanach de raí lena míonta cánach, sin míonta ceoratha cánach, agus tá sin ag cothú achrann idir Fine Gael agus Fianna Fáil. Agus tá ag caint le deacrochtaí cawsaíochtas sa rialtas. Fine Gael ar nó atá sa rialtas go fáil le tacaíocht hiún is dócha a bheadtaíoch ar ó Fianna Fáil. Bhí an chánáisnéisitíocht amach I gceann míosa agus feicimid cén chóréiteach a cheochas as idir na páirtithe. Gan bhfuil isceal caithfidh mé óriáil. Caithfidh mé an chlog thocrúin seo. Bhaile an chlog seo mar tháinig. Ach I brónar an is níl mé gur a bheith ag tuispaint sé cóirimh tosaí. Tá sé cóirimh. Gá mór leiscéal, gach seans go bhfuil gach bheannaí hóir agus éisteoir cáilte agam ach well, ní féidir a méanaad I gceanna faoi. Tá cóir leoraí chunda I Gorcaí, sílim Corcaí, Seán Ó Ríordáin an tuairisceoir. Ag freagart go fearragach nuacht gur chuirú máil a ríis phleananaí chun soláthrisce a chruthú do bhaile beag atá buailte go dona ag trimach. Ach ní bhaineann sin le tada. Rachinn é ar aghaidh. Tá an chunspóid ag leanach do raí faoi fá agus an airnáil feidhmlí in éireann. Agus táthar ag rá go gáiltí oibrithe amach bhéadaithe pái má dheoltaíonn siad don réiteach pái. Ar nó tá an Irish Examiner ag nochtú a dhearcha féin agus ag rá gur réiteach pái san airnáil feidhmlí atá
ghlachaí a ghlachú go farsing. Níl is agam sa faoi sin ach cibé táthar ag tuairt le fis béidir go bhág for aibrethe a dhéanam chlásán faoin ardú méadú páie ar lár rúfar amach iad agus go ngearfar pínós airgad a seora. Cé deir seo an tara airgadais Pascal Donoghue. Tá glufúsán faoin pholasaí cánach corporáidí. Agus tá an taoiseach líomh radcur éis ógurt go tréan ar effigy ón Aontas Eorpach go bhfuil éide tiomanta dá chóras cánach comórtasach a deir se agus causaí agus nach bhfuil bheart ar bith ag tír an policy cánach corporáidí atá inmhíonathe ar fud na háite ahrú. Ní léon idir le rotha go faoi sin. Leanfaí mé ar aghaidh. Céir atá Alan Shatner ag déanamh na léihantaí seo. Bhí sé in ara ceartas? Níl agam. Sin rud an is bí ceart a bheith ar úlas agam. Ach tá sé ag rá, agus an ceart ag dearan, go bhfuil lochtannaí go leor sna Gardaí go fóill. Lochtannaí, feidhmhanaí mainistíocht agus cultúr na Gardaí atá suntasach go leor. Agus muid ag tuairteáí ar na feidhmhanaí seo, ní cheart dúin tulla faoin chóras ná faoi achhain ná chumas na heagraíochta aimneannaí a cholíonar. Ní léon na duile le rátha go faoi sin, leanfaí mé ar aghaidh. Well, san scéal seo ag leanach do raibh le míonaí fada agus breis agus bliana dearann sin scéal Ibrahim Halawa. Siránach éireann ach de bhuna na Éigipte. Chúis sé chun na Éigipte, ní chuimhneam céim fá, seans mór má go raibh tradéigin i gceisteach sin túirimíocht weimse ach is cosúil go bhórthas neamh thiontach é agus tá na léamhaintí níthe léamhaintí na ciontathe ina lé go lánta. Idir an dálín tá ar a tuairt le fios bhfuil riméad agus lúcháid agus gleandar ar a bhainte an seo in éireann. Agus gar mór an faoisimh dóibh é. Idir an dálín tá ar é rialtais agus tailóirí
gobar chun an túsal heláha a thuirt a bhaile éire is dócha choló agus is féidir éis pilóid chahabh I brísún Égypteach le ceithre bliain an nús. Ceithre bliana gan chuirt nus agah. Cad mar gheall an cómheas caiteachas le ceoratha cánach. Well, is agam. Tháinig Fine Gael agus Fianna Fáil chóréiteach go mbeadh cómheas dó ina héan do chaiteachas ina ceoratha cánach. Agus tháinig an dáfáirtí chóréiteach ina híomh. Achanis mar deirtear tá áras faoi. Well, chad deir ferin áirí na héireann. Níl is agam an nuaíocht mhór é seo ach is cosúil nach greideann ach ceithreacha fáin géad de éireann áirí na tíre go bhfuil muid ré de ansaí scéimhle hóireachta. Dear an rialtas tá siad tiomanta de go ndéann for gachas féidir faoin dlí chun sláindáil an Stáit a chosaint. Ach deir níos lú ná le de phobal tuatha na héireann go bhfuil na bheartais sláindála cuí churtha I bhain. Níos mó faoin survey seo. Focail eile survey ach níl is ag céir dé. Tá ferimóirí ag lorg soléire agus cínteachta. Well, nach bhfuil gachéine. Ach, deir siad an seo, sin é John Comer ón ICMSA. Sin an támadóir an a leiscéad an is agus múcha bé. Nach airnáil agus fá airnáil de halbhíocht na héireann gach réimse feictear neamhshínteacht agus well, ar gáil mé an focail sin, so mé ggéire an focail a bheithe agam anois. Mana bhfuil sé agam anois ba I dearmid déanta agam faoi marach. Tá léire agus éiginteacht. Éiginteacht. Well, ghlachaí mé leis. Tá neamhshínteacht, éiginteacht, dá léire le feiceáil daobh an ghearrbhréimhse go háirithe. Ach deir daoine gur bhéh sin nádúr gach gnó. Ach deir John Comer go bhfuil difriocht idir gnó agus ferimóireacht agus bia. Léidir. Well, sinna méid tá stúil agam gur bhain sibh tainmh ná úsáidir a leid as an bhár nuaíochtar sin agus go mbeidh muid a chaint arís
sarwad. Ach itrendá dín gach ra oribh.